breakfast ready ค่ะ Hello guys, welcome back to my new vlog. Hanya hai lam sukro nong no, dekhe jo tono no phung ka ham. So kan no ra no tabu video seng hangan no kuna. Ang tabu no phung ini ke to Sunday. Ke tini to duty bok kore hinge ba tabu ang busau ini. Một thằng suy bay drop tabu no. Ke tini hinge kisa let khai no busa ka tam ne ke duty bok kore hinge ba ke tabu busau ini. Một thằng suy bay ka ang ke ang no mo tini. Ko skin mana tam sanai फिर तो तम क्रीम यूज खाए मान क्रीम नोंगो साइड ना ओके आं मिनिमालिस्ट नि क्रीम यूज खाए मानी रजाक दंगो गबाट आनी आं मिनिमालिस्ट नि को प्रोडक्ट यूज खाए दं मानी नो गजारा नि फेस वाश पाइ थांगाता या फेस वाश पाइ थांगनि आं गाइसा तम सानाय मामा आर्थ नि बीटरूट नि फेस वाश यूज खाए गाता हाइलुरोनिक एसिड नि आनी तो ड्राई स्किन ला के आम यूज खाए मानी आनी स्किन माने तैसा इम्प्रूव मा हाइमा दंदां आ फेस वाश बाय इनको खाइनाय के आनी पिम्पल बबो ते किसा माने हानि किसा किसा पिम्पल खायदे बांगा आमरक रो किसा कमी मा हाइ मा दंदां के आम बांगा आ फेस वाश नो यूज खाइगांगा बा आं आप्रो जे क्रीम यूज खाइमानी मिनिमालिस्ट क्रीम यूज खाइमानी आन मखांगो तामदनि कसा कसा खाइ चिकन चिकन कसा कसा खाइ मुता फुडी फुडी खाइ के आम बांगा आबो यूज खाइलिया माने बुइबा आनी फेस नो नुबिनाय नोटिस खाइका जे माने नोंतामो क्रीम यूज खाइ नि फेसो मोहाय कचा कचा गंबो मोहाय रखना दलग साकांगबा आं आमो उंगो यूज खाइलिया माने जोतो नो जान माने जानजेनि स्किन टाइप आलादा आलादा यादे बना इनके ड्राई स्किन फानो ऑयली स्किन फानो जेस फानो स्किन फानो आमो जाने जाने स्किन नो उंगो शूट खाइतिनि सि इनके आम बगां बनो फुलिया इंगा ताबो इंगा इको मामा आर्थ नि उंगो राइस नि क्रीम यूज खाइसिनाय हिने उंगो डे टाइम नाइट मो दुते दंगो मकाय सालो फुजाने हरनिबो दंगो इनके सनस्क्रीन मो हंका गानि आर्थ नि सि यूज खाइसियो उंगो जाबनो नां दा फुलनाय राइस नि इंगाय जावता मुखंगो सिनि मोखांगो मोहंगे गार्नियर नि अंको सनस्क्रीन ओबंगा पूरा ठंडा नgi दंगो बाक्सा अंको सनस्क्रीन रखंगा फुल कांगा मखां गानि उइने अंको पूरा कलमि दबा बाट ओ गार्नियर नि ओबंगा काय माने अंको किसा ठंडा नgi दंगो ता अमो फुल कांगा नि पूरा ठंडा नgi थांगो इंगे इको मोताबा फुल नानाय सनस्क्रीन ओने खायनो नांगो हेपना आंका सनस्क्रीन यूज सिखाजि आं आइदि रगो सनस्क्रीन यूज सिखाजि सनस्क्रीन यूज खाइमान बिसे बास बालो को हाया ठंडा नgi दंगो so nga tabo makharo to subai ke cream rok fuba ka kobai hangai abu nok kisa room kisa decor khalene mane clean khalene ta tini sunday hinga ba bed sheet rok kisa ang slainai ke room rok kisa sap khaine ta bo hangai bed sheet change khaina nai to koi dutin din kha ke tini sunday na ba soina na ba no bosinai bed sheet change
hingkai tabuk hingkai ko clean khai nai bedsheet rok joton change khai rbai kya hingka nog rok joton bwprao ya koi ko taka thanda ngai mane shanti ni thanga hingkai joton change khai ripai bikha hingke mo bedsheet bai gulbalis cover omang sunai tabuk suinai sato lamai marinai hingke ang khai to tabuk suinai ri hingke yango bo hingkai tam khai tongmo takhuman bini breakfast khai tongmo bini ata nagiri sem seng na ata khai ka botini phungwa ang bo yang nog rok clean khai tong anga ba buzar liya hingke ko ta bo kha ata khai pai kha ya mamu je song pai kha phunga chiri no hingke bo kha ata sanai phutini hingke nayo khasinai bo tabuk diet flow khai tong po slim nani ke kok sai ingko krei tabuk phat ri sui paigra na gai bed ka subai ka lamai rigra na kho tabuk satos ma thangan tabuk lamai nai Yango di situ, yango kak. Sato haijak li lamu ribai kha nok khana thong tong ho tabuk hingka ang breakfast ready khaina nai tongo bini bagai mango shake slamna nai tongo hingke tabo ang o jagai ko thaisuk dud rok jotono nai pe bikha hingke tabuk amno rawi nai grind khainai ta hingkai ko tabuk thaisuk khubui tongo ang amose thaisuk se mun sugya ko amo hapono pura kutui jaro mo parani bla hingke tabuk rawi akoi khainai ta sukna kha tabuk binai dud ini gimana kata lo? Rasa sugar, Tini, kaju, buk gai bini bagang breakfast flamnai milk ko tam sanai shake ko juice to slam pai kha mane mango shake nangsinai ko botini kha ke am bagi slam pai kha ei tabuk ata bubon slam ka am slam nanglia ke ata likha amo hingkai tini bini fungni breakfast tabuk bono tungui regrana has ready kha jadi
tabuk hingke angkai maisa sinai kisa ingko alu baja kangrong bai hingke miyani chicken kisa tongko ke amai cha sinai ta.